Phenav vareso lav Devleskero, te man del amenge o Del milost, te kamel o Del, me te phenav vareso, tak te phenav vareso. Te o Del na kamel te phenav vareso, tak te na phenav vareso, rače. Okej? Ale mangav lestar milost, za da džive, hoj te saj prevakerav ke tumende, a to iste andre miro dživipen te prevakerav o lav le Devleskero. Čakaňumas tutar te phučen, phrala, phenje, kaj san savore kade, aven poženimen savore. Čakaňumas tumendar te phučen, či bi kamňanas te šunen 5 minut. 5 minut o lav le Devleskero. Na kamav tumen te mučinen, na kamav tumen, prosti, te len tumendar but časos, čakaňumas 5 minut. Pisin amen. Te kames, pisin amen. A šun so o Duchos del tuma ki khangeri. Aleluja. Kamňumas te začinen jekha vorbaha, jekhe laveha. Sar andro uvod te phenav vareso. Andre amaro dživipen hin but manuša so amenge ucťinas, but veci amenge ucťinas. Hej, čiže hin oda materialne veci so amenge ucťinas. Hin amenge proste vareso andre amaro dživipen so, me džanav, so amenge chraňinas, so pre leste merkinas, so les dodikhas, alebo so les rešpektinas, so les kamas. Sar avel oda telefonos. Jekh telefonos ima tuke ucťines. Daras te na phaďol obrazovka, daras te na škrabinel pes. So keres? Cines kritos. Cines screen protector. A tak ďalej. Hin but veci. Tiro motoris tuke chraňines. Hin but veci so amen amenge chraňinas o manuša pre kadi phuv. A ucťinas amenge. Ale kamňumas te džav andro lav le Devleskero. Sar phenďom, na kamav but te vakeren. Na kamav but te vakeren. Na džanav frima te vakeren. Kada hin jekh problem, ale na kamav but te vakeren, ale na džanav frima te vakeren. Dobre, Malachijaš, 1. kapitola. A ča jekh veršos. God bless you, man of God. Godwin, Godwin, God bless you. Šunen, šunen pozorne. Malachijaš, 1. kapitola, 6. verš. Syn si ctí otca, sluha svojho pána. Dikhen kade, so amenge phenel, o čha peske ucťinel le dades. Sako čha peske cťinel peskere dades. Kaj te najso dad te avel na lačho. Ale preca, oda hino tiro dad. But amendar, akana so sam kade pro live, amenge dživen amare dada, so pajikeras le Devleske vaš lenge. Ale but manušenge ima na dživen lengere dada. Ale kana dživenas, ta peske cťinas peskere dades. Akana ke koda dad chibinel. A možno ima proste bajines, že na ucťinďal tuke tire dades avka sar bi majinďalas te ucťinen tuke tire dades. A trapinel tut oda, oj na sikaďal leske ajci kamiben alebo na diňal leske ajci ucta savi bi majinďalas leske te den. E Biblija phenel, syn si ctí otca. Okej? To je normalné. To má tak byť. Kake ma ino ten. Šundujto lavoro, sluha svojho pana. Len tumenge jekh vec. Džas andre buči, a na rešpektines le supervajzeri, manažeri, manadžment, ha? Na rešpektines len. Ha, papulines lenca, alebo odphenes lenge e buči. Ov tuke phenel: ker kada, ker kake, a tu leske phenes: na, dža mandar, ta me tu mange rozkazineha. Alo prodahino ode oj tuke te rozkazinel, a tu les majines te šunen. Takže sako keras buča, sako džanas že hin amen amare manažera, hin amen manuša so hin opral amende, a majindžamas bi proste len te ucťinen peske. Alo Del phenel: šun, sin, si cti otca, sluha svojho pana. Nane problem, phenel o Del, ano, o sluhas peske, ucťinel peskere rajes. O čha peske ucťinel peskere dades. Bomba! O sluhas džal ande buči, alebo so me džanav kerel buči, ov peske ucťinel peskere rajes. Ale šun so phenel dureder o Del. Le Devles pre kada nane ňič. Nane les ňič podlo pre kada. Šun so phenel. Ak som ja otcom. Ak som ja otcom. Šun so phenel. Sin, si cti svojho otca, sluha svojho pana, ale ak som ja otcom, kde je úcta voči mne? Dikhes, ke soste o Del naražinel, ke soste o Del kamel te predemen? O čha peske ucťinel peskere dades, no problem, slava Bohu. O sluhas peskere rajes, parada. Ale o Del phenel: ak som ja otcom, ale te me som tiro dad. Me džanav že hin but kade phenja, phrala, so len ima nane dad. So lenge pre kadi phuv muja o dad. Ale kamav varesar tut te povzbudzinen, phrala, phenje, kaj sal pre kada live. Andro Žalm 27, verš 10, khaďomas te prečitinen ke kada. Žalm 27, verš 10. Šun. Keby ma aj otec môj, kada phenel o David. Keby ma aj otec môj a matka moja opustili, Hospodin sa ma ujme. Te man miro dad a miri daj mukela, o Del man na mukel. Haleluja. Takže the te tiri daj, tiro dad mukle tut, o Del na mukľa tut. Možno tu ciťines sar širota, bo ma e daj, o dad muja, alebo nane. Ale na ciťin tut sar širota. Tu na sal širota. Tu sal čha, čhaj Devleskero, Devleskeri. A o David phenel, ando Žalm 27, verš 10: Te man miro dad mukela, te miri daj man mukela, o Del man na mukela, ov pes pal mande staringla, phenel. Hospodin bi sa ma ujal, Hospodin sa ma ujme. Ov man lela paš peste, ov pes mandar staringla, ov man dodikhela. Chapinen? To ešte viac ukazuje to slovo. Nádherno lav. Ča me na kamav bute te džan ande hĺbka. Okej? Čitajte si to. Žalm 27, verš 10. A ke kada kamav tumenge te čitinen me jekh veršos. Izaja 49, verš 15. Izaja 49, verš 15. Šun. Či zabudne žena na svoje nemluvňa, šun. Či zabudne žena na svoje nemluvňa, hej? Druhými slovami, či bisterla e romňi pe peskero cikno čhavoro, čiže e daj, či bisterla jekh daj pre peskero cikno čhavoro? Či zabudne matka, hej, žena na svojo, alebo na svoje ňemluvňa, na svoje malé dieťa, novorodeňatko? Šun. A nezľutuje sa nad synom, ktorého zrodila? A nezľutuje sa nad synom, ktorého zrodila? Či zabudne žena na svoje ňemluvňa a nezľutuje sa nad synom, ktorého zrodila? A šun, so phenel. Keby oni aj pozabudli. Šun, keby oni aj pozabudli, ja na teba nezabudnem. Haleluja. Zoralo lav. A kade dikhav le Devleskero kamipen. Kade dikhav le Devleskero lačhipen. Kade dikhav leskero šukaripen. So kade o Del phenel amenge ando Izaja 49, verš 15. Či mukela pes e daj, či hinajs i daj, kaj rodzinela le čhavores pre kada svetos a dela les het pestar? Šun, či hin kajs i daj, kaj anela pro svetos le čhavores a dela les het pestar? A paľiš phenel: A thede bisterela, a thede dela het pestar kole čhavores. A thede oj kodi daj, kaj rodzinďa da džive, proste lovči akale čhavore, a dela het le čhavores, na kamela kole čhavores, a bisterela pre leste, šun, so phenel o Del: Me pre tute na bisterav. Wow. Mua! Šukaripen. A dikhas kada, phrala, phenje, naozaj v realite. But romňa, so hine, prebačeňim, phare a lovčon, den het pestar le čhavores. Kole čhavores, kaj ejňa čhon hordinas tel peskero jilo. Ando jekh džives, ando džives, kaj majinel ten o radišagos, oj kodi daj le čhavores del het, del ando ustava. A hin všelijake dôvodi k tomu. Ale paš kaj so bi na maj džas ten dôvodos. A hin but romňa, so hine phare duj trin čhon, a den pestar te otkeren. Den pestar het. Den pestar het. Hin lengere dôvodi. Ale ande kajse veci na maj džas ten dôvodi. Ale o Del phenel: Thede oj oda kerďa. Thede ov kodi daj. Thede kodi daj kada kerďa a dela het peskere čhavores. O jekh bareder lav, so ande kada lav hin, phenel o Del: Ja na teba nezabudnem. A džanes, so kamel o Del te phenen? Možno tu pre mande ima bisterďal. Ale me pre tute na bisterďom. Džanes, ada džive, phrala, phenje, te čačes kames varekas, tak nane lovkes te bisteres pre koda manuš. But phralenge, phenjenge muj o dad, e daj. A nane lovkes te bisteren. Predžal but berša, but berša. A na bistereha pre oda manuš šoha. Nigda na bistereha pe tiri daj, pe tiro dad. Pe tiro kamaratos, možno pro papus bistereha, pre baba bistereha. Ale pre daj, pro dad, nigda na bistereha. Kaj na džanav keci te predžal, ale nigda na bistereha. Buda zor, zor kamibnaskeri. O Del phenel šukar lav tuke, mange. Možno tu pre mande ima bisterďal, ale šun, so phenel o Del: Ja na teba nezabudnem. Nigda pre tute na bisterava. Sal sar jekh dijamantos angal mire jakha. Sal miri čhaj, sal miro čha. Nigda pre tute na bisterava. Thede džas avri andal miro kher. The te džas het mandar, nigda pre tute na bisterava. O marnotratno čha phenel: Dade, de mange sa. Leskero dad leske diňa savoro majetkos, ov geľa andro svetos a rozkerďa sa. Hej, ma lesar na sas ňič. Akor peske zaduminďa pro dad. Medik les sas, tak na ňi na dumilas pro dad. Ale masa peľa ande bida, zaduminďa peske pe peskero dad. Ale ande kola chvíľi, ande kola časi leskero dad pre leste šoha na bisterďa. Furt les užarelas kana avela pale. A ande jekh džives koda čha pes rozoňinďa. A Biblija phenel, vstúpil sám do seba. A čačes peske phenďa: Ta man khere hin dad. Me mukľom mire dadores, a paš miro dad mange sas mištes. A me kade som, paš o bale soval, nane man so te chan. A khere paš miro dad le sluhen hin but te chan. Džav me pale khere, miro dad ma me prijinel sar jekhe sluhas, na sar čhas. Ale sar džanas savore kadi istorija, kada lav, o marnotratno čha avľa pale khere, a leskero dad les dikhľa duralestar, bo avri užarelas. A ča rozdikhavkelas les kaj hino. Džanes, phrala, phenje, kana salas terno, terňi, a kana džahas avri pal o čhaja, phenav. Kana džahas avri varekaj, tak tiri daj, tiro dad na džalas te soven medik tu na aveas khere. A džalas avri po drom a rozdikhavkelas tut. A daralas vaš tuke. A ča duminkelas kaj hino, so kerel. Či pes leske vareso na obačija. Ama sar aveas khere, tiri daj, tiro dad džalas te soven pokojno. Avka kada dad, kada Del na bisterel pre tute. A na las pokojno, pokiaľ na aveha pale khere. Ma džoda tuke phenel ada dživo Del: Av pale khere. Ma dikh pro da so kerďal ande tiro dživipen. Ma dikh pro da so peľal, kaj peľal, so kerďal, save chibi kerďal. Av pale khere. Lebo the te kodi daj dela het pestar le čhavores a bisterela pre leste. Me, tiro Del, tiro dad, nigda pre tute na bisterava. Ande kada dikhav sar o Del amenge phenel: Kamav tut a na bisterava pre tute. Bo da o kamiben, zor ande Devleskero kamiben. Haleluja. Ale džas pale ando Malachijaš, 1. kapitola, 6. veršo, zakončinav. O Del phenel: Sar oda šukar sin. Syn si cti otca, sluha svojho pána. Ak som ja otcom. Šun kanake pozorne, so amenge phenel o Del. Ak som ja otcom, kde je úcta voči mne? Ak som ja pánom, kde je bázeň predo mnou? Spytujete sa, Hospodin mocností, vás, kňazov, ktorí opovrhujete mojím menom, a predsa sa spytujete, ako opovrhujeme tvojím menom? Na môj oltár prinášate poškvrnený chlieb. Oda ma hin ando 6. veršos, ale me kamav te terďon paškal la vora. Ak som ja otcom, kde je úcta voči mne? Ak som ja pánom, kde je bázeň predo mnou? Te phenes, že me, šun so phenel o Del amenge, te phenes, že me, o Del, som tiro dad, ta kaj hin e úcta? Kamel te phenen, ta kaj sal? Te phenes, že me som tiro dad, ta kaj sal? Kaj sal oj me tut užarava, tu na aves? Kaj sal oj me tut užarav, kana tu tut ozvineha ke mande, a tu tut ke mande na ozvines? Ma preačhiľal tut te modlinen, preačhiľal te čitinen e Biblija, preačhiľal te phiren ande khangeri, ma na vazdesol o vasta, ma na chvalines, ma na šunes o lav le Devleskero. Kaj sal? Te phenes, že me som tiro dad, tiro Del, ta kaj hin e úcta voči mange? Tak ande tiro dživipen tuke ucťines but veci. Ucťines tuke tiro telefonos, tiro motoris. Ucťines tuke tire love. Ucťines tuke tira da, tire dades. le manušen, le kamaraten, rado len dikhes, rešpektines len, a tak ďalej. Ale te me som tiro dad, te me som tiro Del, kaj hin e ucta voči mange? Soske man na barares, soske man na ašares, soske na phiris pal miro drom? Soske na aves ande miri prezencija? Te me som tiro dad, soske, phučel o Del. Soske ma na aves a bisterďal pre mande? Ak som ja otcom. Džanes sar amen, phrala, phenje, dukhavas kole dades, amare Rajes, amare Devles. Dukhavas les. Ov hino amaro dad. A džanes, tu sal dad, me som dad. A te amare čhave predžana amaro kher, a na avena andre, dukhala amen. Te amare čhave amen na prindžaren, a na ozvinen pes ke amende, tak dukhala oda sar dades. A džanes, amaro Dad, amaro Del, leskero jilo dukhado, kana tu predžas leskero kher, kana tu predžas e khangeri, kana tu di ma na chal ňič la khangera, kana tu na mušines te džan ande khangeri, kana tu na mušines les te chvalinen, te ašaren, te bararen, te šunen leskero lav, dukhal les kada. Vaš oda na vracin tut pale. Ando nav le Kristoskero. Ďalej nám hovorí: Ak som ja Pánom, kde je bázeň predo mnou? Tak tu mange phenes, že me som tiro Raj, ale tu mandar vôbec na daras, tu man na rešpektines. Me tuke phenav: ker kada, ker kada, ker kada, tu kaj sal, tu na šunes. O Ježiš phenel amenge ando Lukaš 6:46, phenel amenge: Prečo mi hovoríte Pane, Pane, keď nečiníte to, čo hovorím? Soske mange phenes Raja, Raja, te na keres oda, so me tuke phenav? Ale o Kristo phenel, šun. Ak som ja, šun, ando Malachijaš 1:6, so amenge phenel o Del: Ak som ja otcom, kde je úcta voči mne? Kade užarel o Del tutar pačiv? De Devles pačiv. Te des manušes pačiv, de le Devles tiš pačiv. Te tu phenes, že ov hino tiro dad, te me phenav, že ov hino amaro Dad, avas das les pačiv. Das leske glorija, das leske chvala, das leske slava. Avas phiras pal leskero drom, keras leskeri voľa. Lebo o Del lačho Del. O Del hin lačho Del čačes. Chvalinav, Devla, ašarav, bararav tiro nav, Kristo, miro Raj. Bararav tut, miro Raj, miro Del. Ando nav le Kristoskero, Dade. Glorija tuke, miro Raj, miro Kristo. Bararav tut, miro Raj. Glory, glory to Jesus. Sako phena, že amaro Del, amaro Raj, amaro Del hin amaro Dad. Ale šunďal, phrala, phenje, kana ki so dikhľam ando lav le Devleskero, so phenel o Del: Te som me tumaro Dad, ta kaj hin, kaj hin e pačiv voči mange? Kaj hin e pačiv voči mange, phenel o Del. Slava tuke, miro Raj. Našarakal, našarakal. Devla Raja, baji keras tuke, Devla, miro Raj. Džanes, rozhodňi tut, phrala, phenje, so kames ande tiro dživipen. Na vracin tut pale. Ker pokajnie, na vracin tut pale. A te ma phenes, že hin tut Del, hin tut Dad, ta dža ke koda dad. Ker vareso prenga koda dad. sar čha. Chovin tut sar čha Devleskeri. Chovin tut sar čhaj Devleskeri, kaj phirel ke peskero dad, kaj bararel peskere dades, ašarel peskere dades. Me duminav mange že ima sajve pijena mo live. Kaľumas man te pomodinen vaš tumenge, phralale, phenjale, ando anav le Kristoskero. Bolo to kratko slovo, a me paťav, že požehnane slovo. A kaľumas man vaš tumenge te modinen o Del, ada džive te del duma ande tumaro dživipen mek buter skrze kada, so šunďan. Ando anav le Kristoskero, Dade, bajkerav tuke v mocnom mene Ježiš vasako phen, phral, ando anav le Kristoskero. Mangav, Devla, tiro požehnaňje, Devla, tiro blahoslavenstvo, ando anav le Kristoskero. Mangav, Devla, tire zasnubeňja, Devla, te čhorďol pe lengero dživipen, ando anav le Kristoskero. Mangav, Devla, sar hino phuterde tiro ňebos kanak, ando anav le Kristoskero, te čhores pre lende tiro požehnaňje. V mocnom mene Ježiš. Me paťav, Pane, ando anav le Kristoskero, že tu amen požehňinďal ima savoro požehnaňje, so hin, Devla, ando čeri, ando ňebos, tu amen ima požehňinďal, sar phenes ande tiro lav. Amen koda požehnaňje priminas pre amaro dživipen, pre amare čhave, ando anav le Kristoskero. Pher, Devla, sakones ande tiro Sento Duchos, ko hino pre kada live. Ando anav le Kristoskero. Pherďum v mene Ježiš ando Sento Duchos. Pherďum ando Sento Duchos. A prikazinav sako choroba pal tiro dživipen te džal ando anav le Kristoskero. Sako dukh pal tiro dživipen kanake te perel ando anav Ježiš. Te džal ando anav le Kristoskero. Tiro šero te sasťol ando anav le Kristoskero. Tire jakha te sasťon ando anav Ježiš. Te na šunes igen mištes pro kana, te phuterďon tire kana v mene Ježiš. Tiro jilo, sako organos te sasťol ando anav le Kristoskero. Tire kokala, tire svali, tiro rat te sasťol ando anav Ježiš. Ande le Kristoskere rani sam uzdravimen. Amen. God bless you. Aven požehňimen savore, o Del te suncol tumen savoren. Shalom.